Lasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi kekeng kasalanan, king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi kekeng kasalanan, king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke pu manalig. Talakad tamu pu. O Banal a Espiritu, manatili ka king pusu ku, king grasya mu pakalulu, tapuan me ining pusu ku, tapuan me ining pusu ku. O talapamatulangin, a babie na ning Dios kekami, sibul ning lugud at ning bie, papagbanalan mu kami, papagbanalan mu kami. Kapurian king Ibpa tana, at king Espiritu Santo, ligalu mu ampon kalam kekami, Ginu, ibie mu la kekami. Siklaud tamu pu. Daraun tamu ing kekatang sarili king Ibpang atyu banua, kapamilatan ding kakamal-kamalan nang sugat ning kekatamung Talapagligtas, ing Ginu tamung Jesucristo. Uman mila ding sugat mu king sagradung buntuk mu, kikmik mung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mila ding sugat mu king sagradung bitis mu, king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mila ding sugat mu king sagradung kaili mung gamat, king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mila ding sugat mu king sagradung wanan mung gamat, king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mila ding sugat mu king sagradung katalindikingan mu, king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iyabe tala ding makatuking kapagnasan. Para karing anggang pamilya, ding e mibait, ding magdusa, ampon ding maluka at ding makatua. Para king kapagnasan ning Santo Papa, ding paring Kapampangan at relihiyoso at relihiyosa, ding mamamate at ding maldang kaladua king purgatoryo, at ding makapasubali tamung kayadwanan. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat manga timbus kaku. Sisisian ku manga pagdikilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe king e na ku miyuman pailiwas manga mikasala keka. Ginu, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampong lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu kung magkumpisal ampon daptan ing utus ning parusa ning Padreng Kalili mu, ing sablang kasalanan a depat ku. Ibat ngeni yayawad kung patawad keka layun maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailasa at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin king Banal a Espiritu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, ume ka keni at alilan me ing lupa ning yatu. Datang kang agad-agad, datang ka kareting tauling panaun. Ume ka keni ngening miras na ing maragul a kapagsubukan. Ume ka keni at adala mu kekami ing kekang kaduang Pentecostes, ban kanita ring kekaming mata, akit da ing pekamaragul mung mala, yapin ing bayung banua ampong bayung yatu. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampo king labuad. Sasalpantaya na ku man king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu. Kigli ya la ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa la ning upayang Poncio Pilato, pinaku re king krus, mete ya, titkut ya, tinipa ya king infierno. Inyang katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin subli ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring katawan ding sablang tau ampo king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nung lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nung lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabidug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mie bie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banuang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kaming sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing kapat a misteryo, ing pangayuli na banua ning Virgen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Mary Jesus, Benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Siklaud tamu pu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, ing pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da at layung kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pamisan metung a panalangin, itamu ngan pu. Mananu na sanang ding bitis tamu maglakbe lang agnan-agnan. Mananu na sanang ding gamat tamu mibuklud la king pamisan metung. Mananu na sanang ding pusu tamu tumibuk la king metung a indayug. Mananu na sanang mikamasaya lang pamitugma-tugma ding kaladua tamu. Mananu na sanang panimanman tamu miyagum la king metung mung diwa. Mananu na sanang ding balugbug tamu makiramdam la king katahimikan. Mananu na sanang malaso la king pamisan metung ding kekatang panlalawe. At mananu na sanang ding kekatamung labi magparalampu la king kekatamung Ibpang atsu banua, miyabe-yabe kamtan ing keyang pakalulu. Panalangin para king pamipalaganap king milalablab nang lugud. Nuan a Birhen Maria, kekaming Indu, ing lugud mu king Dios at ing lugud mu kekaming anak mu alang kapara. At uli nita, daraun mu kami king dibinung Anak mung Jesus king krus, para king kapatawaran karing kekeng kasalanan king alang anggang Ibpa. Uli na niti kamtan ing kaligtasan, at para karing sablang maniwala kang Jesucristo, kamtan ing alang anggang bie. Pagnasan ming Anak mu king mipnung kapanaligan kekeng pakamalan a Indu, kayantabe ning milalablab nang lugud ning Imakulado mung pusu, at kapamilatan ning Banal a Espiritu na palablaban mu la ding pusu mi king ganap a lugud king Ginu at karing para ming tau. Saupan mu kaming apalaganap ining banal a api karing anggang taung ating mayap a pilubluban, kapamilatan ning milalablab nang lugud, matda ing api ning kamua king mabilug a yatu. At i Jesus ing Prinsipe ning kapayapan, yang maging ari at sentro karing balang pusu, king sakramento ning kayang lugud karing luklukan da ring kekatamung altar. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Imakuladang Pusu nang Maria, lubus king ganaka, ipakit mu kekami ing kekang lugud. Mananu na sanang ing milalablab nang lugud ning kekang pusu, tipa karing balang metung at metung. Kaluguran da kang lubus king sabla ming pangatau. Itanam mu ing bini ning tune lugud karing pusu mi, ing matapat a debosyun. O Maria, mamu at malam a pusu, ganakan mu kami potang makalugmuk kami king pamikasala. Kapamilatan ning lugud mung Indu at ning Imakuladang Pusu mu, pakayapan mu kami karing kekeng kaynan at kakulangan. Ipagkalub kekami ing grasyang akit mi ing malam mung lugud Indu, at ibayu na kami ning milalablab nang lugud. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talaingat ning Talapagligtas, esposo ning Buena Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman pakit mu ing metung kang Ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie, at panwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Munta tamu pu king page 10. Panalangin para king kapagnasan ning Santo Papa. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at munta tamu pu king page 27. Kawalung aldo, pamakiramdam king mensahe ning Indu tamu. Ibili yu la busal ning pusu kung Ima. Tipunan mu lang miyabe-yabe reting anak ku. Panaun na para karela ing mikikilala la, miikit-ikit la, mikakalugud la. Makayagum ka kanaku at neng magsalita ka kareting pamitipun, tune kung atyu busal yu. Agyamang e yu ku akakit, e mu king espiritu, nune king katunayan at king katutuan, atiu busal yu. At dinan da kayung tsak a tanda ning kanakung presensya. Ing balang metung kekayu atulus na iti at ing keyang pamibiebie, banayad magbayu, at ing keyang kaburian, tahimik yang mitagkilan king lambis ku antimong Ima. Uli nita, anak ku, e mu pagdulapan ing nanu pa mang aliwa pa. E ka sukat migagap king aliwang bage, nune ing manatili ka kagum ning kakung kalinis-linisan a pusu. Karagul ning tula at kasngawan a babie mu kang ima mu, o anak ku, ilapit mu ngan kaku reting pakamalan kung anak. Tipunan mu la king kanakung cohort, ibili mu ngan king pusu kung Ima. Pigunaman taya pu king mapilan a pinandit ing dimdam. Magbalik tamu pu king page 10. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Birhen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan ning kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibiebie kayabe mu at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag. Ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub at tutu nang aduan ning ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanumang pangapakat karing sarili mi, ampong karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu. Ban kanita kalupa mu, atyu kami bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kami, ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampo ing kekaming pangakristiano, ban kanita gamitan mu, agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyun at tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibiebie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin, ampong pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiyagum king kapagmasusyan king Eukaristia, ampo king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampo ing pamibiebie maluka. Antimo ing aduan ning ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, igkil king pamanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampong karing kekaming pari, ban kanita makapit angka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium. O upaya ning Papa a bibie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampong pamaglugud king Papa. At ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanluwalu. At katataulian, angga mu ring agyu mi, ipangaku mi nang tarian mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyon keka king kamalayan ming ing ateismung papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya a linub na king banal nang templo ning Dios, ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampong kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatas mi la ring kekaming panimanman king mitmung kapanaligan keka, o Ima nang Jesus, a kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima. Layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, o mapamakalulu, o malugud, o Birhen Mariang mayumu. Amen. Talakad tamu pu para king kawalung aldo ning nobenaryo, parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Pablasangin ing kabiayan na, mibusal keni sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mipnu ka king grasya. Aku pu'y magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung madamdaman mu, maniga pung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king Siklaud tamu pu. Antipona. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktangan mong sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka. Ilugud mu kekami king pabiasnan a kesa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid at numabang kabang kaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirap at mangatimbus kaku. Sisisian kung mangapagbikilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uli kang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman pailiwas mangat mikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampong lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasalan ku, Tatantu na ku man magkompesar ampon tuntunan ku ing sablang utus nang parusa ning Padreng Kalilimu, king sablang kasalanan a depat ku, ibat king aldo ngeni yayawad kung patawaran, uli ning pamailas at pangmate mu king krus. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miriktan kasalanan, aybat na ketang kamumulan a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen a mitmu king grasya, Indu na ning kakung Dios at Reyna da ring angheles at santos, king mitmung kapakumbaban papugayan da ka pu at gagalangan anting Indu. Ning mengabus kaku a king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa ban malsinta, gumalang ampong magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibeng kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti, matulid ping bina ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan a igkas ku keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Amen. Talakad tamu pu. Mariang alang dungis, talanin mu na, mepiling bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe lamang king marok ampon pamanagbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawan mu iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamot mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios Anak, ikeng pakaluluan. Panwalu mu ke sa Indu ming Anak, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman sana ing kekeng dalung, lawan mu iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamot mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampong alat nang sibul ning eganaganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampo ning kabud grasya i Jesucristo. at ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu na ning metung ketawan a miligtas. O Indu ning grasya, ampo ning bie, ning pakalulu, ampo ning kapatawaran, ilungus mu sa pu kaku ding mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaliguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaliguran king Dios, pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian, at ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu pauli ning kekang pamanalangin. Paintulut mu sa pu king aku a mapamakalulung dili, a pakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan tamu pu ngening taimtim king lub tamu ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king dibinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba keng asuyuan ning Dios king mipnung katapatan king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan a papakit mu kanaku, ngeni ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngeni, apangintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibiebie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake at purian da ka karing banua. Amen. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ikang ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king atin katau mu man karin e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu. Manyawad king mal mung pamanampun, a sikwil mung e mu sa lingapan, Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu rin lalapit king mal mung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu pu sang apianan. Amen. Amen. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastul ning mabilug a kabinyagan. Pagamuan mu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampong pakalulu, king mayap nang alimbawa ding panibalan na. Angga na king miras ya sa king sadsaran king bie alang angga, kambe ra ding ovejas a peniwala mu keya. Amen. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayaduanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu tamu. Amen. Para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau, kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilyan mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari, a mekibat king kekang aus, ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang yubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu, lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides sublimetum sensum defectui genitori, genitoque auxilium relatio salus honor virtus quoque sidet benedictio pro sedenti a utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangapu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing kayang dayang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri i San Jose, kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampong santos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king banal a misa. Salamat pu. papauran king masipit ning daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami king Anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninung ika, ing saup mung alang angga, O Indu ning Apan mu kami. Panalangin mu kami. Panalangin mu kami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninung ika, ing saup mung alang angga, O Indu ning Apan mu kami. King oras ning kasakitan, O Indu, ika ing lalapitan. King oras ning kagipitan, grasya mu yang anyawan. Ipanalangin mu kami king Anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninung ika, ing saup mung alang angga, O Indu ning Apan mu kami. King Grace Garcia and family, Juanito and Leonora Santos Lim, Mr. and Mrs. Julio Cesar Anicete and family, Miss Milagros Feliciano, Jose Alday, Tadeus Joseph Manahan, Fernando Tuason, Ann Lacson, Rizalane Lacson, Roel Rosales, Rosel and Lilian Dizon, July Dizon and family, Mac Print Shop, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Eban Rep Paras David De Maria and family, Belarmino Espiritu and family, Miro Erlinda Ong and family, Mrs. Erlinda Ong and family, Mark and Hedri Lynn David and family, Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca and family, Linda Lyson and family, Gemma, Erwina, and Austin J. Calixtro, Mr. and Mrs. Mark Albert Manahan, Mr. and Mrs. Rodolfo and Angelita Sibal, Conrad Angelo Rosuela, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Mirna Bamba and family, Fortunato Maglalang and family, Zenaida Tuason and family, birthday blessing of Ryan Ignacio, Ray and Annette Reyno and family, Arnold and Susan Bongato, Alex Solisa and LV Manaloto and family, Telma Manaloto and family, Alma Malyari and family, Alex and Milagros Ramirez, Engineer Ariel Gerald Tolentino, Josephine Garcia and family, Patrick Cura and family, Matt Care Pharmacy, Rafael and Anjanette Kayanan, Michelle Magdaluyo and family, Norma Madlambayan and family, Noel and Victoria Gramonte and family, Carlos Simbol and family, Alan and Lenny Madlambayan, Raida de la Candelaria and family, Canding Briones and family, Philip and Gigi Repato, Bricks and Mimi and family, Aida Cruz and family, Lisa Ramos Pineda and family, Angel and Madeline Concepcion, Bel Concepcion and family, Regina Layung, Mr. and Mrs. Jesse Samson and family, Edmond Castro and family, Rica Madlambayan and family, Ramon Cayabyab, Mr. and Mrs. Elmer Figueroa and family, Jonah Candelaria and family, Light Life Home Care Services, Mr. and Mrs. Ranel and Rosen Ocampo, birthday blessings of Daryl Kyuk, Noel and Claudette Calma and family, Mario and Del Dizon, Mr. and Mrs. Norjen Casupanan and family, Mr. and Mrs. Nelson Casupanan and family, Mrs. Mirna Casupanan and family, Janet and Dr. Camille Laksamana, Mr. and Mrs. Elgin Lustado and family, Elvin de la Cruz and family, Joseph and Beng Pasamonte, Romel and Wina Sambo, John Samsong birthday, Mr. and Mrs. Alex Solis and family, Mark and Hedrarin David and family, Luz Viminda Dungca and family, Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca and family, Aida Valencia and family, Aleli Mandiklik, Allen and Alice Magat, Len Soliman and family, Don Teodoro V. Santos Institute, birthday blessings of Jason Ryan De Leon, Gerardo and Ann Gundran and family, faculty and staff of Mabalacat Institute Incorporated, administration of Mabalacat Institute, Ronald Jerty and Gian Tuason, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Edgar and Luena de Guzman, Mr. and Mrs. Bill Somson and family, Diosdado Laksamana and family, Jerry Biones and family, Argel Joseph and El Marie Casupanan, birthday blessings of Lolita Soriano, Loretta Alejandro and family, Zenaida Paginto and family, Mr. and Mrs. Carlito and Natalia Medina, Mr. and Mrs. Angelito Kuday and family, Christina Macaspac and family, Joha Candelaria and family, Kokoy Baro and family, San Joaquin Elementary School, teachers, staff, and pupils, Mr. and Mrs. John Paul Icasian and family, Mr. and Mrs. Michael Lyson, birthday blessings of Conrad Angelo Suelo, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Dennis and Maricel Lumpay and family, Saint Thomas More College Clark, Dizon Marcel and family, Joel and Mary Ann Ubaldo and family, Perez family, Jose and Rosario Gonzalez and family, Lesil Velasquez and family, Mabalacat Public Market, Lily Grace Dizon, Rosenda Pedernal, Princess and JC de los Reyes, Mariel Castro and family, Lino Paras and Joy Roa, GR Bank Mabalacat Branch, Ma'am Raquel and Emary Gutierrez, June and Susan Sarmiento, Joey and Rosalyn Yumul and family, Agnes Figueroa, Ryan Christian Sanggalang, Daniel Agustin and family, Michael Cruz and Crystal De Castro, Sibal and Sibug family, Philip Cesar Samson, Romel Soliman and family, Mr. and Mrs. Arvin Pangilinan, Mr. and Mrs. Ranel and Rosen Ocampo, Brenda David, Blessed and J Direct Supplier, Hermie and Yoni Ocampo, Angie Melendez, Mr. and Mrs. Lani Samson and family, Freddy Maglalang, Corazon Mercado, Canlas family, Silva family, Pedro and Ruth Orgua and family, Eliseo and Juanita de la Cruz and family, Emeline Suleiman Black and family, Engineer Gaylord Rimbawa and family, Amanda Manlapas and family, Adriano family, Joram Gilas and family, Saint Thomas More College, Mabalacat City Police Station, Blue Ridge Water Refilling Station, Garcia Lyson family, Cherry Manalo, Jolas Pawn Shop, Grace Brahman and family, Herminia Angeles and family, Fernando and Jennifer de la Cruz and family, Eller and Malu Madlambayan, Naira Madlambayan, Anonuevo family, Concepcion Madlambayan and family, Concepcion family, Nick Tiglao and family, Juan Lee, Troy and Del Galang and family, Annette Morales and family, Salunga Morales family, Chofila Figueroa, Antonio and Arlene de la Cruz and family, Jonard and Pamela de la Cruz, Ricardo and Marie Villa Reyes, anniversary blessings of Mr. and Mrs. Joselito Tang, Nuki family, Lucila de la Cruz and family, Annalyn and Alex San Miguel and family, Romel and Evelyn Perez and family, Grace Mojica and family, Teresita Layog and family, San Francisco Elementary School, Donida Morales and family, Marilu Tayag Pangilinan and family, Patrick Cura and family, Coco and Dr. Esi Tungol Punsalan, Mr. and Mrs. Edin Lagman and family, Maria Cortez, Keller and Therese Tognet and family, Randy Lowell David, Digna Laksamana, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan and family, Mr. Marvin Asuncion and family, Marlon Dizon and family, Dolor Mangalino and family, Johnny and Lisel de Leon, Rhea Castro, Mr. and Mrs. Julio Cesar Anicete and family, Ann Lacson, Crisalane Lacson, Roel Rosales, Andres and Esperanza Magtoto, Robert and Lorna Bundalian, Ofelia Dizon, Aris and Lita Kasupanan and family, Mang Inasal Mabalacat Branch, Delarmino Espiritu and family, Rosel Elinda Dizon and family, Amanda Tuason and family, Mirna Bamba and family, Elizabeth Basilio and family, Zenaida Tuason and family, Conrad and Berna Rosuelo, Conrad Angelo Rosuelo, Alvin and Nida Ong and family, Lorenza Gutierrez and family, Mr. and Mrs. Rodolfo and Angelita Sibal, Jim and Leslie Espanta and family, Luwat family, Mr. and Mrs. Alan and Marife Deirit Bautista and family, Marites Baldemor, Bernadette Ednacot and family, K10's Catering, Jerry and Divina De Jesus and family, Lizzie Arenillo and family, Guillermo and Rosario Salunga and family, Marianita Salunga, Ian and Beck Madlambayan, Norma Madlambayan, Mr. Rosendo and Carol Escoto, June and Janet Dizon, Due family, Annalyn de Guzman, KDC Dental Clinic, Aris and Virgie Del Munto, Arlene Garcia and family, Dr. Lily Ann Rose Dizon David, Ricardo Tua, birthday, Christina Macaspag, Gino Opilas, Charmaine Baguio, Mr. and Mrs. Rodrigo Puig and family, Allen, Maria and Jason Lagman, Ecotherm Water Heater Corporation, birthday blessings of Juju de los Reyes, Shirley Ramos and family, Engineer and Marisa de Leon and family, Jos Luman Aguiluz and family, Rose Jugo and family, Elmer and Susana Zapanta and family, Nelia Canlas and family, Mel Chongquico and family, Flora Malaloto and family, Rosendo and Maria Teresa Lim and family, Esmirna Cabrera and family, Rina Musada and family, Arlene Dayaw and family, Elsie Nucum and family, Mrs. Anita Canlas and family, Estrella Morales and family, Eddie and Gay Angeles and family, Harmila Datu Cruz, Mr. and Mrs. Billy and May Pascual and family, Reggie and Juan Punsalan and family, Ethan Sarmiento, birthday blessings of Cyrus Jim Dizon, Benedicto family, Abelardo and Daisy Peña, Crystal Sharina and Joshua Peña, birthday blessings of Lerma Sibal Calmona, Teresita Tungol, Leonila Goserla, Marciano Yuson, Rural Bank of Mabalacat, Zon Catap and family, Nel Canlas and family, Myla Malyari and family. Para king makapasubaling kapagnasan da di Christian De Castro, speedy recovery, Christian Punsalan, Christina Deirit, Josephine Punsalan, Lisa Punsalan Carreon, Emeline Madlambayan Punsalan and family, John Punsalan, Nora Punsalan, Luz Punsalan Cunanan and family, Elvira Punsalan Machuca family, Levi Punsalan Cor, Rick Punsalan and family, Imelda Punsalan Marzan, Nestor Punsalan and family, Juliana Hoxon and Angelo Gabriel, complete healing, Aida Rojas, Luz Veminda Dungca and family, Doctor Joshua Elmer and Doctora Katrina Dungca and family, GR Bank Credit Department, Bonifacio Lyson, Jonah Elijah Dungca, Ebanreb Paras David De Maria and family, Conrad and Borna Rosuelo, Mel Ignacio and family, Brother Rog Malyari, SDB, Nicole and Mers Kayanan and family, complete healing of Orlando Montemayor, Carmen Concepcion Lapera, Engineer and Mrs. Joben Rivera and family, Christian Paulo Samson, RG Luwat, Tony Yap and family, complete healing for Aris Rodrillo, Noel Pineda and family, Rogelio Gantan Sr., Ray and Nel Sanchez, healing intention, Agnes David, Sobelia Aesthetic Dermatology, Jonah Elijah Dungca, Santa Ana, Santa Ann Marie Angeles, Joy Rowan Catalino Paras, Baby Elise Natalie Kasupanan, Gian and Lenny Hamagawa and family, Carmesila de Guzman, Wilwardo Santos, Eller and Madlu Madlambayan, Naira Madlambayan, Athena Bulan Magbalot, Redentor and Virna Ann Pascual and family, Juliet and Betty Lou Sanchez, Corazon Torres, complete healing, Rem de la Cruz, Presi Peña, Francine Nicole Ann Dantes, Connie Dantes and family, Carmen Alera family, Lenny Jaca, Antonio Romero, Marlene Thomas, Willie Lyson, complete healing of Michelle Mondero, Gerlo Carangyan, De La Cruz Espanta family, Elmer and Tina Zapanta, Shara Yusi, Ronald Pineda and family, Ian and Beck Madlambayan, Norma Madlambayan, complete healing of Gian Brave Avila, Jose Pepe Hison, Elmerlet Villarosa and family, Manuelito Sison, Jerry Abayalde and family, June and Joseph Bondoc, John Lucas Pascual, John Lawrence Pascual, successful operation of Estelita Malig, Joel Miklat, Aurora Bautista, at para karing kaladua da di Justino and Candida, Fidel, Vicente, Rufina, Armando, Madenua, Lita, Vesarde, Altagracia, Dujuna, Rosa, Rogelio, Angelo, Elmer, Alejandro, Oscar, Enrique, Crescencia, Pedro, Angelito, and Gracia, Filomeno, Erlinda, Thomas, Demetria, Carlito, Regina, Manuel Sr., Marciano, Olympia, Joaquin, Maximino, Mary, Rufino, Nelly and Robert, Rosalina, Teresita, Nazaino, Segundo, Marcelina, Mariano, Felisa, Catelino, Beatriz, Celso, Rafael, Florencia, Maria Gloria, Dave, Fidel, Jose, Joel, Pablo, Matilde, Elmer, Francisco and Apolinaria, Eduardo, Magdalena, Emilio, Crisanta, Antonio, Eduardo, Ann, J, Lolita, Florentino, Eliseo, Ricardo, Adelaida, Albert, Angel, Remedios, Lalaine, Celestino, Jomel, Silvestre, Victoria, Mary, Ruben, Angelo, Ricardo, Purificacion, Apolonis, Manuel, Bienvenido, Antonio, Dante, Jose, Angelina, Estrelita, Concepcion, Reynaldo, Ruben, Angelo, Emelita, Angelito, Luis, Ofelia, Milagros, Jomel, Primitiva, Hill, Felix, Rosendo, Edgardo, Hermana, Alan Michael, Charlene, Redentor, Maura, Natalie, Elias, Concepcion, Agustin, Jose, Milagros, Angelita, Angelin, Harold, Joan, Nelson, Mila, Roberto, Elisa, Jose Maria, Rosalina, Lucia, Joe, Melanio, Remedios, Marcelino, Marcelo Senior, Marcelo Junior, Renato, Maximino, Olimpia, Joaquin, Felix, Constancia, Harry, Sheila, Honorio, Natividad, Armando, Madencia, Lita, Mats, Aurelio, Reni, Bernardo, Celestino, Rosario, Juanito, and Gracia, Filomeno, Erlinda, Tomas, Demetria, Alejandro, Crescencia, Pedro, Oscar, Enrique, Angelito, Velarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Fidel, Vicente, Tomas, Carlito, Regina, Miquel Junior, Marciano, Olimpia, Joaquin, Maximino, Juanita, Gertrudes, Benjamin and Norma, Anastasio, Loreta, Manuel Senior, Alexander, Nelia, Renato, Jaden Lim, Ariadio, Brigido, Estela, Domingo, Cirilio, Elena, Eric, Regina, Alberto, Arceli, Virgilio Senior, Dominador, Julia, Adelaida, Alberto Senior, Feli, Alberto Junior, Rolando Senior, Fe, Herminio, Roland, Roy, Lydia, Freddy, Jose, Elena, Romeo, Jose Junior, Roland, Aladin, Ben, Corazon, Virginia, Gelicio, Florencia, Marcela, Eduardo, Flora, Abelardo, Rosario, Esmelita, Eduardo, Ricardo, Eloy, Lourdes, Braulio Senior, Juana, Lani, Rosendo, Lance, James, Melissa, Wilfredo, Nicolas, Mercedes, Marieta, Evelyn, John, Lorenza, Fidela, Reynaldo, Venancio Junior, Regalado, Primo, and Regina, Cesar, Beda, Norma, and Benjamin, Jennifer, Alma, Carmen, Consolacion, Andres, Ernesto, Ricardo, Matilde, Mercedes, Belen, and Francisco, and Gracio, Opelia, at ding maldang kaladua king purgatorium. O San Miguel Arcangel, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O San Miguel Arcangel, manwalu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyu. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika, prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patalandungan ne king impyernu i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu para king orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubling mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya bating kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya bating kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya bating kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus, anak mu, bendisyun ibie karing Ning kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun, at ing piesta nang San Juan Bosco Pari. antimurin atyu tana pu king kawalung aldo ning nobenaryo parangal kang Apung Gracia. Ding sponsors kaniting misa, Mayor Crisostomo Garbo, Board Member Crisanel Winwin Garbo, Florencio Dizon, Cory Dizon, Lay Dominicans, Greeters and Collectors, Couple for Christ, Santa Ines Chapel Pastoral Council. Panandaman tayu pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at bang maging mabunga at makabaldungan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da keng maksanmetung kareng panalangin at pamagkanta. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Antimong metung a pamilya, mitipun tamu pu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Atyu tana pu ngeni king kawalu na pung aldo ning kekatamung pamagnobena, antimong kapagsadyan king daratang nang kafiestan ning kekatamu pung patulunan, i Apung Gracia. Palakpakan taya pu. Antimurin pu kaniting aldo, pagselebran taya ing kafiestan na ning metung a banal, i San Juan Bosco, ing patron at pundador da pu ring paring Salesiano, the Salesians of Don Bosco. Ing keyang bie pu, tegulaling ne para karing kayanakan, sinese na la, pepagaral na la, uling ikit na na ing kabanalan atyu mu naman karing anak. O ini pu ata ing kekatamung kapagmasusyan kaniting aldo, lalung-lalu na pu makaparikil ya pu iti para pu karing kayanakan. Mananu na pu sanang ikatamu pung makatwa, ikatamu pu sanang maging ehemplu at modelu da ring kayanakan king daklat ning kabanalan, kalupa na ning depat nang San Juan Bosco. Ba tamu pung maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a kapagmasusyan, ganakan tala ring kekatamung meging pamagkulang, arapan na ning Dios at arapan na ning kaparang tau. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa mga taong pinalulugdan niya, Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inaus me i Juan Bosco ban maging metung a talaturu at ibpa karing kayanakan. Kapnuan mu ke king lugud a kawangis ning keya. Ayibie mi sanang lubus ing kekaming sarili king kasuyuan keka at king kaligtasan ning tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ing ari ngana kang Joab, at karing kayabe nang mangatas a opisyal ning hukbu, Lumibut ko karing sablang tribu ning Israel, manibat king Dan anggana Beerseba, at kuanan yong sensus ding memalen. Buri kung abalu nung nu la anti karakal ding tau. I Joab binye no king ari ding numero para king pangasensus ding tau. Ing Israel bibilang yang ating 800,000 kataung sandatahan at biasang talan espada. Ing Juda naman, atin yang kapitnang milyun a tau. Dapot kaybat na nita, apibule-bule nang David king e ya sukat pepakuang sensus karing tau. Mikasala kung maragul, nganang David king Ginu. Dapot ngeni, O Ginu, pagparalampu ku, patawaran me sana ing kekang talasuyu kaniting kamalian a agawa na. Tutung maragul ing kamulangan a arapat ku. Dapot inyang mibangun ya kabukasan a abak i David, anti keni ing amanung pepayabut ning Ginu kang Gad a propeta at talapanula nang David. Munta ka kang David at sabian mu keya, ing Ginu pasabi na ing anti keni, atlung bage ing yayaluk na keka, mamili kang metung a daptan ku keka. Inya i Gad minta ya kang David, at sinabi na iti keya, buri mung datang keka ing atlung banuang Lawi king kekang bansang sasakupan, ngana keya, o buri mung tiplad kang atlung bulan, tagal-tagalan ning kekang kasalang, o buri mu naman kaya ing mikapeste kilub ning atlung aldo king kekang bansa? Pakaisipan mu at arian mu king lub mu nung nanu ing pakibat mung idala ku king mitubud kanaku. I David nganang mekibat kang Gad, tutung masakit ing papili mu kanaku, dapot buri ku pang manabu ku king gamat ning Ginu, anti ning ing pakalulu na tutung maragul kesa king manabu ku king gamat ding tau. Inya i David pinili na king mikapeste. Panaun na kanita ning pamamupul trigu, Ing Ginu pepabalyang peste king Israel, magmula king abak angga king oras a mituldu, at ing salut mikalat karing tau, at manibat karin Dan anggana Beerseba, 70,000 katau ring mengamate karela. Ing anghel inanyu neng pagpa ing gamat na king Jerusalem, ba neng lipulan. Dapot ing Ginu apibalak na iting kasiran, at ngana king anghel a miglipul karing tau, "Ustu na, iyurung mu ne ing gamat mu." Ing anghel ning Ginu atyu kanita king lele pidadaran nang Areong Jebuseo. Inyang i David ikit ne ing anghel a maglipul karing tau, nganang sinabi king Ginu, "Aku ing dinapat kaniting maragul a kasalanan. Dapot deni iting kawan, nanu ing depatan dang marok? Kaku mu ne ipagpangmasikan, uli nita ing gamat mu at pati na king pamilya ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapamiraitnan king keyang pusu. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku, ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sablang kakung kasalanan, at keka namang deyu ing beyatan ning sablang kasalanan ku. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Inya ing balang metung karing keka tapat, mamaus ya king oras ning keyang kaligaligan, agyang datang man ing agus a masikan, ding keka tapat e la mirasnan. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakabus mu ku king oras ning kaligaligan, padurutnan mu kung kaligtasan. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Talakad tamu pu para parangalan ing mayap a balita. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan na la sa ding kekayung kaisipan, bang abalu yu ing degulan ning kapanayan a kekayung keyaus. manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minuli ya king sarili nang balen, kayabe no ring keyang alagad. Karas ning aldo ning Sabat, migmula yang tinuru king sinagoga. Mengapamulala la ring dakal a taung mekaramdam keya, ngarang sinabi, "Nukarin na ngan ibat iyan? Nanung kabiasnan ing mipagkalub keya? Makapagmulala ing daraptan na. E wari ya ing aluaging anak nang Maria, at kapatad di Santiago, Jose, Judas, at Simon? At ding kapatad nang babai, e tala wari kaya-kayabe keti?" At e la meniwala keya. Inya nganang Jesus karela, "Ing propeta parangalan de ring sablang tau, subali mu ring keyang kabalen, ding keyang kamag-anak, at ding keyang katubale." E ya mekarapat nanumang mala karin, nune mu inyang tumpak no ring gamat na karing mapilan a masakit, at kinayap la. Tutu nang pigmulalan Jesus ing karelang keyalan kasalpantayanan keya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good evening, good evening po, mga idol. Kumusta po? Pasibayu po, atyu tana king kawalu nang aldo ning kekatamung pamagnobena para kang Apung Gracia. Pasibayu po, palakpakan taya po. Bayu po ing sabla, ing pekamaragul, pekamaulagang diling kutang kekayu ngan, mendilu ko po? Mendilu na ko man po? Kutnangan yu pu ring kalele yu nung mendilu ya. E mu ne pu babawan, kutnangan mu ya mu. Marimla pu ngeni, e wari, kagising, sobra pu dimla. So, sana all naligo. E bali pu, e ka man mendilu, marimla man ing panaun, atyu na ko man pu keti. Pakatipun tamu pu, anti tamu mung magsalab king pali na ning lugud ning Dios. Palakpakan taya pung pasibayu ing Apung Ginu. E ku pu balu kekayu kung ninu pung mekasubebe, mekatutuk king tauling pagtatanghal inyang Sabadu ning Tawag nang Tanghalan, ikapitung taon ngana. E wari, atin pung bayung champion. Kareng pung makanyang palabas, singing contest, Tawag nang Tanghalan ya yan. Ngeni pu yata, Tawag nang Tanghalan Kids. At pota pu, ating singing contest mu naman keni. I Ma'am Connie, ya pa pala ing MC pota, ne? Abangan taya pu yan. See? Neng pung alben tala pu reng singing contest a reti, lalu na keng TV. Maliban pu keta yatang talentu na ning contestant. Maliban pu king ipakit nang talentu niting contestant, reti pung alben tamu, ngana makanyan ning host, roll VTR, ngana. Nanu pung atyu ketang VTR? Palto ne pa mu pu ning contestant itang background na. E wari, kung taga nukarin ya, kung nukarin ya menibatan, o ita pakit na ngan ketang videong a ita. At e pu magsilbi, e de pakit mu naman ing pamilya na pu niti pung contestant. Ituru no pang makanyan keng video, "Siya po yung nanay ko, ito po yung trabaho ng tatay ko. Sila po yung inspirasyon ko sa bawat pag-awit ko, sa bawat pagtungtong ko po sa entablado," nganang makanyan. At tutu naman pu, potang mismung contest na, ding host, palto do pa ring karelang kapamilya, atyu la king backstage. Susuporta, magpapalakpak kareng karelang kamag-anak a lumaban. Deng aliwa naman pu, after the contest, akit mu la pakalukluk la naman pu karing audience. Atyu lang makasuporta ding pamilya da. O ini pu yata ing katutuan, ne? Balang laban na ning bie, e man king singing contest yan, pero nanu mang amu narapan tamu king bie, ing pamilya mu, lagi yang atyu ken. Ing pamilya mu lagi yang makasuporta keka, because the family is your number one support system. Your family is your number one support system. Akit yu pu ketang contest a ita, magtagumpe ya, manyambut ya ining contestant, number 1 lang diling papalakpak, gugulisak dening kapamilya na. Nung alimbawang e pinalad, mesambut ya ining contestant, o ita pa mu rin, palakpakan de pa mu rin, mekadkaulan de pa, pag-cheer de pa rening kayang kamag-anak. Because this is the family. It stands and serves as our number one support system. Nanu man ing malyari kekatamu, makaantabe la. Atyu la karing balang pagbagsak, alalayan da katamu, ban kanita ibangun da katamung pasibayu. Pasiknangan, ban kanita asulungan tayang pasibayu ing bie. Dapot, pakananu pu kung ining asahan tamung pamilya as our number one support system, ila pa ing alang apagkalub suporta keka? Pakananu mu kung ining pamilyang pekaasahan mung magpasikan lub keka, o ita, ala kang akwa? Ini pu, aganaka ku pu, inyang magmisa ku pu karing elementary students, minsan pu, mekumbira ku king metung a eskwela. At uling magpasku pu kanita, ing mumunang kutang ku pu inyang manaral ku, ngakung makanyan, "What is your Christmas wish? What is your Christmas wish?" ngakung makanyan. So, memagtas la pung gamat dening elementary, dening grade school students. "My Christmas wish is a toy," ngana, pialungan kanu. Palakpakan la rening kaklase na. Kaybat kadwa, "My Christmas wish is cash," ngana. Pera pu kanu. Huwag kang mag-alala. Pagkatapos ng misa, si teacher bibigyan ka ng cash. Pinalakpak la ngan dening kaklase na. Migtas yang gamat ing metung, "My Christmas wish is crush," ngana. Ing crush na pu kanu, ngana. So, mipakaili la rening kalele na, pelakpakan da ya naman pu. Kaybat ating migtas gamat a babai, atyu ketang pekagulut. Lepitan ke, "What is your Christmas wish?" ngaku. "Father, my Christmas wish is the attention of my parents," ngana. Ing atensyun da pu kanu ring keyang pengari. See? Kayanakan na pu, pero e merine. Asabi na nung nanu ing peka-wish na, "The attention of my parents." At tutu naman pu ata ini, uling aku pu, assign ku pu as chaplain keni pu king AUF eskwela. Kayanakan la pu ring halus akakayabe ku. Minsan magkwentu la, "Father, my parents really provide for me," ngana. Ding pengari ku talagang pagkalub da nung nanu ing kailangan ku. Ali mu itang nanung kailangan ku, pero kung nanu ing buri ku. Also my wants, they give to me. Laptop ya yan, cellphone ya yan, bie de pu kaya, nganang makanyan. "But Father," ngana pung makanyan, "perhaps what I needed the most is the time of my parents," ngana. Ing oras na kanung ma na, ing oras na kanung tatang na. Uling king patingapun, halus e no pu kanu mikikit. Bengi neng muli ing pengari, kaybat kagising na, maranun ya namang meko ing pengari na. E no pu kanu halus mikikit. "What I needed the most." Aliwa mu retang babie na ring kayang pengari, pero itang mismung oras na kanu, itang mismung panaun na, yang pekakailangan da, ngana. See? How about if our source of support is not readily available? Nung ing pekaasahan mung magkalub suporta, pamipasikan lub keka, o ita, ala. O ini pu ata ing karanasan nang Jesus king mebasang ebanghelyu. Dimdam tamu pu, minuli ya kanu king keyang balen, kayabe na ring keyang alagad. Kaybat na pu siguru ning keyang pamanaral, miyaliwang lugar. Kaybat na pu siguru ning keyang pamipaulung masakit, miyaliwa no nga ding apaulu na. Ding pile mekalakad la, bulag menakit la, ding bingi mekaramdam la, miyaliwa. Pati na pu ring mete, apasublian na lang mie. See? O ini pu ing gewa nang Jesus. Nya, o ini pu minuli ya karela. Siguru pu, aintindian ta i Jesus keni. Uling papagal ya naman, uling siguru mesagad ya naman, nya naman minuli ya pa karela. Dapot itang asahan nang suporta, itang asahan nang pamipasikan lub, karening kabalen na, karening kabaryu na, o mismu karing kamag-anak na, mekad ala pu. Nanu ing dimdam tamu, o ini pa kanu ring keyang kamag-anak, ding keyang kabalen, nanu, pighamak-hamak de, minaliit ya nganang makanyan. Uling nanung sabi da? Ninu mo wari ya, ngada. Kilala taya yan? Balu taya penibatan? Ding pengari na, o reni mung kayabe ta keni. Metung a alwagi, metung a karpintero. I mana, e wari, ane pang danun mebuktut, ngada. Balu taya kwento ing taung yan. Kaybat ngeni muli ya mu, sabian da sikat yang manaral, karakal na aulo, ngana. Dyang dirit, ngana, e ke maniwala kaya. E kami kayabe karetang taung mekapaniwala kaya. Ita sigurung suporta, pamipasikan lub. O ita pu, e na ikwang Jesus karening katubale na, karening kamag-anak na. Nya ngana pung makanyan, e ya mekarapat nanumang mala karin, nune mu inyang tumpak no ring gamat na karening mapilang masakit. Uling mengapamulala ya kanu king karelang keyalang kasalpantayanan. Because of their lack of faith, but also because of their lack of support. See? I Jesus, balu tamu Dios ya. Balu tamu, e na naman kailangan ding pamipasikan lub da ring tau. Uling masikan ne mismu king sarili na. Balu tamu, e ne man manamdamang nanumang lungkut, nanumang sakit lub, uling Dios ya. Pero, maliban king pangaDios na, tau ya namang tutu. Jesus, ngana pin, tau yang manamdaman, tau ya namang manintun suporta, magdulap lugud. At nukarin a number one pantunan ita? Karening mismung kabalen na, karening mismung kabaryu na, karening mismung kamag-anak na. Ba kanita, o ini, lalu yang mipasiknangan lub. Ban kanita, lalu yang midinan tetagan sulungan pa ining misyun a pigkalub na kaya ning Dios Ibpa na. See? E ne man pu kumurul i Jesus. E ne man sumuku kening misyun a pigkalub na ning Ibpa na king banua. Dapot o ini mu ata ing pantunan na. Nya siguru minuli ya. Ban kanita mipasiknangan ya lub. Ban kanita midinan yang tetagan sulungan pa ing misyun a ini. Dapot ikit tamu ala ita. Kalupa da retang anak a magkwento, "The attention of my parents," o ita ing wish da. "The time of my parents," o ita ing pekakailangan ku, nganang makanyan. O ini mu naman ata ing kailangan nang Jesus. Bilang ke pung banua karin king seminaryo, once a month ke mu pu makalual, makauli king pung bale. At aku pu, uli pung papagal, minsan lalabug na mu rin ing sangkan, nung bakit makalub ku pa seminaryo, nung bakit bisa ku pang magpari. Pero neng pung mag-serve ku, bayu ku pu magbalik seminaryo, itang Domingo, bayu ku pu muli seminaryo, panikwanan kung mag-serve. Uli pin potang Ama Namin, kabang ding egana-ganang tau makatas la gamat, makayarap la king altar, panikwanan ku pu ing kakung mata, durut ke ngan king mabilug a pisamban. Panikwanan ku pu, lawan ku pu balang lupa deng sinimba, ring kabalen ku karin pu king Candaba. At king e da kabaluan, king balang lupa da, king balang presensya da, o ita, aliwang pamipasikan lub ing kakung akakua. Aliwang suporta ing kakung akakua. Uling aku makanyan keng isip ku, potang magpari ku, o reni mu naman ding taung buri kung suyuan. Dening taung areni, ila mu naman ding buri kung pagkaluban ning kanakung bie at ministeryu. At kanita, o ita, masikan na ku na naman lub magbalik seminaryo. Isundu na naman ing pangapari ku. O ini mu pu ata ing pantunan nang Jesus. Pamipasikan lub, suporta, at pamanantabe da rening taung areti. Nya naman pu, kaluguran kung kapatad, ngeni pung atyu tana king kawalu nang aldo ning kekatamu pung pamagnobena. Siguru pu masanting ing surian tala ring kekatamu pung pamiyabe king pamilya. E tana pu lalaut, e tana pu lalawe pa nukarin man. Pero keni pa mung kekatang pamibale-bale, ring kekatamung katubale. Pota ating metung, adua karela, ing magdulap mu namang atensyun. Pota ating metung karela, ing kakau mu naman king kekang oras, king kekang panaun. Nanu pa tat ing kekatang misa ngeni, makatagulaling la karing kayanakan. Ding kayanakan pu ngeni, asno pu ka-involve king social media, asno pu karakal da ramdaman, e da na pu aintindian ding aliwa. Pero atyu tamu ba karela, ban kanita, pakiramdaman la, luklukan la, abayan lang mangan, ban kanita, akit mu, at damdaman nung nanu ing atyu king kilub da, nung nanu ing tune dang panamdaman, nung nanu ing takut da, nung nanu ing pangarap da king bie. Are we there to listen to them, to enter their lives, and even to enter their fears and their dreams in life? Kekami naman pung kayanakan, kekami naman pung anak yu, ing kutang mu naman kekami, akakit mi ba ing sakripisyu yu, ikaming makatwa mi? Atin ke bang oras ban kanita, ikami man, ketang agyung abut ming gawan, asuportan da kayu naman, apagkaluban da kayu naman pamipasikan lub. Ban kanita, agyang masakit ing bie, agyang mabayat ing daralanan, abe-abe taya pa ring arapan at sulungan iti. O ini pu yata ing panagkat kekatamu, king mismung pamibale-bale tamu. Ninu kaya karela, ninu kaya karing miyembru ning bale tamu ing mangailangan pamipaulaga, mangailangan pamipasikan lub, mangailangan suporta? Siguru pu istung oining gewa tamu, kalupa na king ebanghelyu, dakal a mala ing akit tamu. Dakal a makapagmulalang bage ing magumpisang akit tamu king bale. Ding anak tamung dati mainalub, ding anak tamung dating malamarine, ngeni masikan na lub. Ngeni matapang lang mamarap king bie da, uling ating pengaring makasuporta karela. Nanu man ing karelang maging arapan, magkamali la man, magkulang la man, atyu ka ban antabayanan la. Siguru mas dakal a mala ing akit tamu. Kareni pung pengaring minsan magkasakit na, sasagad na, papagal na, pota ing simpling presensya na mu ning anak, ing presensya at kaul na ning karelang anak, makagyu ne, ban kanita ining tatang a mapagal, ining imang magkakasakit na, e ya sumuku, pagkalub ne pa rin ing bie na para king pamilya na. O ini pu ata ing kayagkatan kekatamu kaniting kapagmasusyan tamu ngeni. Sana maging kang dalan ning Dios, ban kanita lalu meng apasiknangan lub ing katubale mu, asuportan me, at abie mu kaya ing kekang presensya. Nung oining kekatamu pung gawan, siguru dakal a mala, dakal a makapagmulalang bage ing akit tamu. Tune pin, ing grasya na ning Dios, akit tamung masala king kekatamung bie at pamibale-bale. Pauli mu at pauli da ring kekang katubale. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad, aduan ta king Ibpa, kapamilatan nang Kristong kekatang Ginu at Talapangabus. Aliwa mu ing sarili tang kayaduanan, nune ing pamangailangan ding sablang tau. Nga tamu pung manalangin. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Ulitan taya. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing sablang Kristianu at para karing painggulut at misasakwil king Ginu tang Jesucristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing mumugit king gobyernu, matyaga la sa at mibata king daralanan dang kasakitan at kapagsubukan, barang akamtan at dasan ing masanting a panaun at kaunlaran ding karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing kapatad tang ala na ngeni keti at para karing sasalpantayang memun na keti king yatu, akamtan da sana ing kapayapan a sidya nang Jesus karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para kekatamu at ding sablang ating kayaduanan mitmung kapanaligan, malunus ya sa ing Dios at agad nang ipagkalub ing sabla tang pamangailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. King makapasubaling kayaduanan, ganakan tala ring kekatamung kamag-anak, kapamilya, katubale, Ding aliwa makarayu la man kekatamu, mananu na sanang ing lugud ning Dios at ing pamagpasikan nang lub karela, lalu dang panamdaman masala king karelang bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. O Ibpang mayupaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi, at pakibatan mu ing kayadwanan mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang ning kekang balayan, bilang kapigaganakan karing kekang santo. Ing pamakirake mi kaniting misteryu, saupan na ke sanang mibibie king alimbawa ning lugud a babie mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring santu, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamisamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamikakaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, i Among Joe a kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Juan Bosco, a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at parangalan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Mitmung kapanaligan at lugud king Dios, a migkalub kang Jesus kekatamu, ban kanita mipasiknangan tamu lub, sulungan ing bie. Manalangin tamu ngeni karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at maligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung agkatan nang makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting banal a pamangan saupan na ke sana ban makatuki king alimbawa ring kekang santo, kapamilatan ning pamipakit mi karing kekeng bie king aslag ning katutuan at king lugud kaparang tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit para king mapilan a kapabaluan. Bukas pu ing magmisa tamu para king kasyam a aldo ning nobenaryu at bisperas ning kapiestan, yapin pu ing lubus kagalang-galang Roberto C. Malyari, D.D., ing kasalukuyan obispo ning Diosesis ning San Jose, Nueva Ecija.